To pini ladak kopi athesi soi kilu along netum kachingrum nangkok ma, lake nanglitum aphan nangparju ponpo. Lasi non chengche aphrang netum monit chingrum bomlo jo, nangle bomlo. Ladak lake Solangdo Karbi arat an sitame, lapen Inglong aso an sitame vang bomlo. To pini Inglongkiri ahavar along, jasemet Lumbajong ke a constituency thepik, lasi apart apart do, lasi pini ladak nanglitum media atum aphan kachopha lake dak Inglongkiri apart hoi pensi nangtum aphan pha ponlo. Nelitum Lumbajong dak APHLC hoi ahin pen nangtum aphan kachopha nangkok alamthe ke lahelo. Patumi lom dak Inglongkiri ahin pen, mate Lumbajong a constituency pen 1100 anbak APHLC a workers atum BJP ke join dun pu. Lake pachobai thektik alam. Nelitum APHLC atum ke BJP ke join unji kali si, BJP atum si APHLC along nangke join unlo. Laso angbong ahutsi patumi Tuliram Ronghang akehai lapente Amarsing Tisso pen BJP do-an lapen Team Karbi Anglong do-an atum alanglitum aphan kedeng pen aning arong chipilo. Amat isi alanglitum menmen sodakdak abirta hadak amat longthulo. Lake nanglitum media atum ta arjulo je pini nanglitum APHLC pen nang join ma pu kali, BJP pu aphrang pen na BJP ako, BJP amatsi ako BJP ke join thu. Laso abirta ke hadak amatsi klangdak. Lapen nelitum, neli methang amat ladak Lumbajong along a president lo, assistant secretary pini nangchetongdun do, Ronghang Sangho, lapen Diphu LA pen organizing secretary, cultural secretary ta do, lapen hadak Inglongkiri keja atum do. Nelitum dak kadokave chelang nam-etlo. APHLC ke lake Inglongkiri apart anat ta ingtang kring si dolang. Inut banghini atum do, amen NA jokjedetpo. Lumsing Teron akehai, alangli methang pini akesung apot ta hai mene. Lapen inut banghini akorte atum do, halatum nangpulo je Tuliram Ronghang akehai abatai batai lo phone nangke-call. Apotsi kopi akam nang nangkehang lone, itum dam-et la. Amat latum damlo, amat puhuar vak de nangchethang. Tame nelitum ning aklong pen ke lake BJP aphan ke support pe, lapen vote ta jokje. Nelitum kejokji kali si BJP atum aphan si nelitum kesan thupo. Alanglitum hopta irui rui ni aphrang nangchethanlo. Setame alanglitum jat non ta damlo. Haladak inut banghini akorte atum nangthanlo. Alanglitum lake join unvek atum. Jasemet Rangsina Hanse independent pen kethurdun kedamtang MAC election ahut. Alangli 4000 ne 5000 ne a-votes long. Doctor Tuliram Ronghang CEM abang pulo, nang non anta nang independent aphan ki, independent pen kethur ahut a-voters amonit aphan anta nang BJP chevan un-e ko pusi kiputang. Apotsi nang iri neng pulo amat Rangsina Hanse abang ta upai ave amatsi la Teron asangho aphan tumche. Jano no hok pen ame BJP amat ta choklo pu pensi alanglitum non atumi ta klangdaklo, BJP atum si ako BJP ke-join thu.